Para rabu, dhimèn Nabbhi Khidir alaihis salatu wassalam marèksanè dâ' bânnya'-bânnya'an orèng wali. Dhâbuna Nabbhi Khidir kadhi ponapa partanya'anna? Atanya ka bânnya'an orèng wali tentang sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ orèng sè ècatet dhâddhi orèng sè ta' ontong, èobâ dhâddhi orèng ontong. "Yukhrijul abda min diwanis syaqa ila diwanis sa'adah." Bâ'-bâdâ'â. Ternyata, "Falam yujibni ahadum minhum." Ternyata bânnya'-bânnya'an orèng wali ta' bisa ajâwâb partanya'anna Nabbhi Khidir. "Hatta dhahabtu wa sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Saèngghâ Nabbhi Khidir pergi langsung dan bertanya langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi tentang sèttong partanya'an, sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ orèng sè la ècatet dhâddhi orèng sè ta' ontong, èobâ dhâddhi orèng sè ontong. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi kadhi ponapa? Èngghi Nabbhi Khidir bâdâ. Ponapa? "Idza kana yuksiru minas sholati alayya." Bidhâ mana bâdâ kabulâna Allah, tang ommat sè lebur maos shalawat dâ' ka sèngko'. Amalla sèttong ommaddhâ engko' mon lebur maos shalawat, èobâ nasibbhâ sè awalla andi' nasib sè ta' patè ontong, èobâ dhâddhi orèng sè ontong. Bhunga ta' bhunga? Saponapa ra palèng sakonè'en dâlem saarè samalem maosaghi shalawat, èyosossaghi dâ' potra-potrèna 1000 dâlem saarè samalem. Sanggup? Jârèya. Maso' sowarghâ apa enjâ'? 1000. Shalawat ponapa rè sè saè? Pengumuman, shalawat saè kabbhi. Sè ta' saè, sè ta' maos. Maos shalawat Nuriddati, bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad, bhâghus. Sallallahu ala Muhammad, bhâghus. Shalawat Nariyah, bhâghus. Ponapa saos, sè penting maos shalawat. Pas osossaghi ka pottrana, malè pottra dhâddhi pottra sè sholeh, pottra malè dhâddhi pottra sè sholeh, sholeha. Enga' ghellâ', è ka'dinto bâdâ pamaosan shalawat. Tojjhuwânna sèttong, malè ana' bisa dhâddhi orèng sholeh, malè ana' bisa dhâddhi orèng molja. Katoronna ghu'-lagghu' bisa mabhunga dâ' ka rèng seppona kabbhi. Ta' ollè tama' ka dhunnya. Andi' motor sèttong, la cokop èangghuy sakalowarga'an, dinah angghuy bâdâna. Ta' osa ghi' bur-lebur mellè motor polè. Nèser tatangghâna. Andi' sepèda sèttong, terro sepèda, andi' binè sèttong, terro binè èbâghi. Enten nèka, Pak. Enten. Begitulah wanita. Mereka siap menahan beribu rasa sakit, tapi tidak bisa menahan rasa cemburu walau sesaat. Cocok? Kenapa seperti itu wanita? Wanita itu lemah karena wanita diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri dekat dengan tangan. Artinya apa? Harus selalu dicintai dan disayangi, bukan untuk disakiti. Merdeka. Menang, menang. Mangkana, Pak, jhâ' kè'-sakè'èn embu' ghi, nèser, nèser. Kèng ta' langkong, Bu'. Ghulâ matora, jhâ' kè'-sakè'èn jhughân sè lakè', karna rèng lakè' ka'dinto para rabu, sowarghâna ajunan. Dhâbuna Kè Karror. Dhâbuna Kè Karror, orèng binè' mon terro ollèya pahalana orèng umroh, dâ' remma orèng sè bisa nyarongè lakèna. Ghu-lagghu sarongè, dâ' iyâ. Dâ' emma, Ka', mangkaddhâ. Entara sholat sobbhu aghellâ'. Ta' osa umroh, satèya lockdown. Mayu, Ka', mayu, Ka', èpasangngaghin, Ka'. Bânnè cu-lucuwân, yu, ongghuwân. Yâ, mon sè bâk kantoran, dasinya papa. Mon sè ngarè' jhâ' ngoca' papa. "Papa mau ke mana?" "Ngarit." "Mama di mana?" "Neng dâpor ra-ghura." Ta' addu kèya. Nèngghi. Dâ' remma, mon terro ollè pahalana umroh, lakèna mon asarongan, sarongngaghi. Jhâ' ta' parcajâ. Engko' kèng ta' andi' binè ghi'. Mon andi' lè sarong-sarongngaghi malolo. Sarongngaghi. Papèlak ka sè lakè', karna sowarghâna sampèyan bâdâ neng rèng lakè'. Tapè rèng lakè' jhâ' jam-kejam ka rèng binè. Ingat, di balik kesuksesan seorang laki-laki ada wanita hebat yang mendampingi. Rèng binè' jhâ' ter-lèter ghâllu. Kecantikanmu hanya akan membuat lelaki itu menatap, tapi akhlakmu akan membuat laki-laki itu menetap. Jhâ' tèlè, jadilah wanita solehah. Thank you. Oke, pon. Lanjut nih. Anu. Pon, lanjut. Dâpa' ka dimma rè la. Pon. Ajunan mon terro dhâddhina orèng molja, katoronan bisa dhâddhi orèng molja, sè nomer tello' sè ghellâ', jhâ' bu-lebbur nompo' arta, cinta ka dhunnya, hubbud dunya, atèna lako aghumantong ka dhunnya. Pon, lanjut sè nomer empa'. Dhâbuna Sayyidina Ali, "War riya fil amal." Riya è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan. Dhâbuna Fudail bin Iyad, sè termasuk riya ka'dinto para rabu, orèng bilâmana ngalakonè sèttong kalakowan kèng terro alem ka orèng laèn, ka'dinto bânnè riya, dhâbuna Fudail bin Iyad, tapè syirik. Ta' entar ka sèttong kalakowan bhâghus kèng karna terro alem ka orèng laèn, kèng tako' èalem bân orèng laèn, ka'dinto sè sebbhut riya. Mangkana jhâ' bu-lebbur terro alem, sè nyaman dâ' remma nga-tengnga, sè bhunteng. Bânnè antara è attas bân bâbâ, sè tengnga. Jhâ' bu-lebbur terro alem ka orèng laèn. Entar ka pangajiân nga' malem arè mangkèn, èalem iyâ, ta' èalem. Encan sè pamangkaddhâ, ghuy beddhâ' marè glowing. Dina èalem ta' èalem iyâ, sè pentèng abâ' ngajhi, niyat ngajhi ongghu. Ta' ènggi? Èalem dina kèdingngaghi, sè pentèng atè ta' aghuli. Siap? Abâ' ta' paraddhu ka orèng laèn, ta' ponapa para rabu, sè pentèng paraddhu ka Allah. Tegghu' ka'dinto para rabu. Ta' paraddhu, ta' cocok ka orèng laèn, ta' ponapa, sè pentèng paraddhu ka Allah. Nga' malem arè mangkèn, ta' kabbhina cocok. Jhâ' sakèng lora ro. Dâ' iyâ, ta' dâ' iyâ. Iyâ. Iyâ, dâ' enna' ghântè. Sè cocok, dâ' remma pangajiân ghellâ', buh, nyaman. Kennèng ngocol polè. Dâ' remma sè ta' cocok, dâ' remma pangajiân ghellâ', buh, korang. Sia. Dâ' enna' ghântè, ko. Pon. Sè pentèng abâ' paraddhu ka Allah. Niyat pabungkol neng dâlem atè, jhâ' sampè' paghuli. Malè abâ' andi' katoronan-katoronan orèng molja. Sè terakhir para rabu, dhâbuna Sayyidina Ali, èngghi ka'dinto abâ' mon terro dhâddhi orèng molja, andi' katoronan molja, jhâ' bong-sombong, wal i'jabu bir ra'yi, ta' ollè sombong. Torè, introspeksi diri, ponapa sè patot èkasombong sareng manossa? Raddhin, ghântheng, èngghi omor 30, omor 40, ghi' raddhin, ghi' tanyèng kabbhi. Kèng omor 60, kèro'. Napa sè èkasombonga? Soghi, arta ka'dinto para rabu pangomoman ta' nettep neng sèttong orèng. Arta ka'dinto padâ bân aèng, èènom, bârna potè, èpakalowar bârna konèng, maso' ka sellokan bârna celleng, èola polè, bisa potè polè. Arta ta' nettep ka sèttong orèng. Kan ajunan dhimèn molè lambâ'. Wa' Ros lambâ' soghi sara. Ghing satèya ma' ta' andi' apa sè èkakana lagghu' nyarè lagghu', bhender? Wa' lambâ' sè ta' andi' satèya soghi sara, bhender? Èngghi arta nèka berputar. Roda itu berputar. Dinah yap-siyap pon sampèyan sè ta' mèlo giliran la yap-siyap. Pola lagghu'. Enga' arèsan, la arep-arep malolo, jhâu ta' kèra ngennèng. Soro kalambhi potè bân kèyaè, nyabis ka kèyaè, soro kalambhi potè, dhep dâ' dâjâ. Ghilâ abâ' kalambhi potè dâri attas ka bâbâ, dhep dâ' dâjâ, ta' aghuli sakalè, ta' ngennèng. Jhâ' pola kèng lopot tafsirra kèyaè. Bânnè lopot, Allah aparèng sesuai kebutuhan. Ghilâ roma rempa', dâpor rempa', ngennèng arèsan. Ma' dâ' iyâ, ta' nèng rep-arep. Ta' iyâ? Nah, itu sesuai kebutuhan. Allah aparèng sesuai kebutuhan. Jhâ' la ngo'-ngo'an malolo. Sè bânnè ghi' ta' ngo'-ngo'an. Soro bhâjâng tahajjud la tahajjud. Soro aduha tèghâ ta' ètemmo raka'addhâ. Berarti mon ta' ètemmo raka'addhâ ta' abhâjâng. Soro maos shalawat bân lora la maos shalawat. Soro adu'a la adu'a. Dinah dântè' kadâ'. Allah ghi' lebur ka serrona. Allah ghi' lebur ka serrona. Ta' ènggi? Berarti ghi' kaleburin sareng Allah. Pon. Lanjut. Sè nomer duwâ', cara mendidik ana' para rabu, ajhârin ana' bhâjheng ibâdâ. Ajhâk potra-potrè ajunan molaè ghi' kènè' lebur ibâdâ. Ajhâk ka masjid, ajema'ah. Dina makè amaèn, ghu'-lagghu' kassa sè bhâkal aghântèya. Tèmbhâng èpènèng roma nyongngo' TV. Dina makè mellè balon, wa, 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 wa. La nit, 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 nit. Ta' napa. Ghu' nèka ghu'-lagghu' sè aghântèya para rabu. Ta' ènggi? Ta' ponapa, ajhâk ka kalakowan-kalakowan bhâghus. Ajhâk ibâdâ, noro' pangajiyân, bhâghus. Pon, sè terakhir, cara mendidik ana', malè ana' bisa dhâddhi orèng molja, ènggi ka'dinto, palebur ana', ajhârin ana' lebur asodaqah. Can sè ghellâ' malè abâ' bisa dhâddhi orèng sè molja pas maso' sowarghâ. Pon, sè ka'dinto. Ambu la malem la. Zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Korang ngonjhâng polè. Eppa' ta' bisa bâdâ ana'. Promosi rèya. Pon. Tèngghâl, kan la ghellâ' la lastarè Kè Nuruddin la anu tobu, pon. Ghi. Pon. Tèngghâl lebbi la polè. Dâdâghân nèka, ghellâ' ghulâ ètelpon teppa' neng attas panggung. Buh, ma' abâ jhân ghulâ. Èangka', ka'dinto, Bang. Bâ'na ghântè engko', Cong. Mangkat ka Bengkes. Adhu, Na'. Takerjhât dâri Tampojung, mangkat. Ghulâ ngoca' ka sopir ghi, "Bro, dina, Mat, on-laon, Mat. Èmanan ka ghulâ, Mat, tèmbhângan, Mat." Jhâ' tal-pentallaghi. Dâri kabhuru, tako' ta' nutut, kèng alhamdulillah, ta' ènggi, samporna, parèngè samporna. Ter barokah, ter dhâddhi tandhâ sè samporna. Ana' sè èsalameddhin malar moghâ dhâddhi ana' sè soleh, sè bisa mabhunga dâ' rèng seppona, ghu'-lagghu' bisa dhâddhi orèng molja. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.